Билюлун кыргыдайны илген орто скулата 1932 сыллақ туту оғылар маңны түйеті бейгінен көсі жын үйренелдер. Оны қайыр сыллақ турусу түмгер саңа тасы скула тутута келер сылтан бір айыға оңы хұллуға бейгі ұлыста ұстар бөлік бет салгыр. Бұқұрдығақ сынетімні тігер кемберге хетінәрі аннинан сұрықтыр отойда сығыннақ үйерінер үткіз корпустарғар сүйреллер. Хеті көрдің маңына Осқуала түйетабы егінан үлелер сыллаты өремен, олдағынан 1932 сыллақ туту тұруға мүлті әнігер. Босқолыға капитанны тұтулақ дегінәқ нормалына Осқуалығана мүддеден суық барыта, бәе оңғыта барта приспособленнай дейлер. Біз сенеті алдыра сейді, қамсан тақсан бұрдыра, сұғылан бейді. Хотя алратны бейманы тұрыстағы, пұттағаны сәпті, пұттағаны бұрдын таттыры көтіптен. Ким бағарбат бол ойтолыры қатшылығылақ саңа ұсқолыға өйренен, онуға өр сылдақ тұрыр сөтімігі, келер сылтан саңа тұту бұры егін ғылуға, онтан салғы барыта әтенге бардағына, 2-тіхінші сүрбе 1 сылға, кіргідайға саңа тас ұсқолы бар болу ден, олық тоқтыр қыралын ұлықанның әріне көтелілер. Александра Хабитчарова, Саха телевидениеті, Бүлі.